Chapistr 1523. Setu neuze goude bezañ bet labouret 'pad 12 vloaz gant penaos ar strollad c'hoariva-se e Sant-Brieg em eus neuze c'hoariet un nebeud pezhioù all e galleg. Ha da c'houde-se ez eus bet kinniget din mont d'an Naoned e Treglonou. Marteze lod o deus bet anavezet ar greizenn-se, ya. Ya. Soazig amañ prezant ivez zo bet e penn ar stal ivez, hag hi emañ zo bet prezidant ivez. Enfin, setu ur stal hag en deus graet freuz-boutik dija pennad brav a zo. Setu a rae war-dro dreist-holl digemer strolladoù krampreier a yoa ivez, skolioù, neuze e-pad ur sizhunvezh bennak, da vont e brezhoneg, da bourmen war ar maez, d'ober c'hoariva, d'ober a bep seurt. Hag e-kichen an dra-se e oa tud c'hoazh a-vicher hag ez ae e-barzh ar skolioù evit 'benn ar fin reiñ un tañva an dre ur gêr, un tañva d'ar brezhoneg 'barzh ar skolioù, ha sikouret gant an departamant. Ha neuze, just a-walc'h evit mont gant an dra-se neuze ez eus bet ur raktres penaos kinniget em eus d'ar Redadeg, c'hwi 'oar petra eo ar Redadeg neuze hein, neuze prichoù arc'hant a vez yalc'hajoù a vez roet d'ar re a ginnig penaos raktresoù hag me 'm boa bet soñj sevel ur raktres Kamishibai. Kezako, hein, Kezako. Setu ar C'hamishibai a zo neuze ar c'hastellig-mañ, en deus un anv ivez, a zo ar boutailh. Ar boutailh, n'eo ket ar boutok. Ar boutailh, ar boutailh. Hag e-barzh neuze, klask a ran Treiñ, non, non, bremaik e vo diskouezet deoc'h, e vez sanket ul levr a-bezh, da lavaret eo skeudennoù, ha da skouer, ar skeudenn gentañ, ha ez eus traoù skrivet, war an hini diwezhañ ez eus an destenn da lavaret evit kement hini a zo. Hein? Neuze, setu e penn-kentañ ar C'hamishibai, e penaos e triwec'hvet kantved eo bet penaos n'eo ket krouet met penaos implijet gant tud a vicher ivez da vont dre ar strejoù. Neuze petra oa an dud o doa ar boutailh, o doa ul levr pe zaou nemetken, ur marc'h-houarn, ha mont a raent dre ar strejoù, dre ar Japan, ha pa yoa un tammig tud e choment azaet ur c'hoarzhenn bennak, hag lakaat an dra-se War velo, sankañ al levr bras, ober bruderezh an dud a zeue, hag e veze neuze dibunet un istor, hag e fin e veze goulennet ur gwenneg bennak digant an dud a oa o sellet. Ha neuze, dreist-holl, ez eus bet kalz anezho etre 1900 hag 1950. Peogwir evel-just erru ar sinema, erru an tele, setu cheñchet doare bevañ an dud ivez. Doare e 1950 e yoa 50 mil den o vevañ diwar an dra-se, neuze o tremen dre kement toull eus ar Japon gant ar marc'h-houarn, ar boutailh hag ar c'hamishibai. Hag petra raktres-se hon eus kinniget neuze e oa evit gellet kaout un doare nevez un tammig da da gelenn ar brezhoneg peogwir a-wechoù e diaes komz ma'z eus ket skeudennoù. Hag ar pezh a zigase an dra-se eo e yoa skeudennoù, setu 'benn ar fin e veze ententet mat an istor hag e veze paket gerioù nevez mod-se hep poaniañ tamm ebet. Hein. Setu ae gant sikour mediaoueg Brest hon eus dibabet un 30 levr bennak az afe da penaos da sikour ac'hanomp da labourat war gerioù ar c'horf, gerioù ar boued, gerioù an amzer, gerioù a bep seurt. Hein, setu. Hag graet hon eus evit kement rummad oad a oa penaos. Neuze, daou dezhe ez eus bet ranket pourchas ar gwirioù, peogwir pa, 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 pa 'z eus ul levr moulet ez eus gwirioù warnañ. Setu aze em eus galvet, em eus galvet an Norvej, em eus galvet ar Stadoù-Unanet et da evit kaout an dud, evit kaout an aotreoù. Hag Ar pep brasañ d'hor an amzer, an dud a lavare ya, hag kalz diouto n'o deus ket goulennet kaout arc'hant. Hag lod o deus nac'het. Setu perak war an 30 hon oa raksoñjet e chom c'hwec'h levr warn-ugent. Neuze, hag amañ e ti ar vro ez eus neuze da Peder gevredigezh ha da vediaoueg ar Gapusined hon eus roet neuze daou rummad eus pep hini. Neuze div wech c'hwec'h levr warn-ugent. Hag neuze, evitoc'h da welet un tammig petra, petra eo an dra-se, emaon o vont da glask, da glask lenn ar pezh zo. Mont a ran war al leurenn. Aesoc'h e vo da ginnig deoc'h. Ar c'hamishibai. Neuze, e penn-kentañ evel-just, dreist-holl evit ar vugale evel er c'hoariva, hop là, paket eo, e vez sarret ar boutailh. Daou dezhe, pa vez ket ur mikro gant an dud, setu e vez digoret. Amañ war ar c'hostezioù ne weli ket kalz a dra neuze. Hop. A-gostez emañ ar faout evit sankañ al levr e-barzh. Hag en adre em eus an destenn. Hein. Setu. Ha neuze, hop, Ma kemeran hini ar fin, gwelet a rit, da beta e servij ar faout, n'eo ket nemetken evit lakaat al levr, met evit tennañ ar pajennoù ivez ur wech lennet anezho. Neuze, ur skeudenn a zo, hag en adre ez eus un droidigezh penn-da-benn, rik, eus an destenn a orin. An hini e-kreiz a zo ul live etre hag an hini uhelañ amañ evit an deraouidi pe simploc'h an traoù. Hein. Setu emaon o vont da glask lenn an dra-se. Ar faout er boutailh a zo un tammig Re strizh 'meus ket gellet lakaat tout al levr, poz e vez ne vin ket kollet bremaik pa glaskin lakaat an tamm all peogwir an urzh a zo, setu bon klask a ran memestra hein, voilà setu. Hag klask a rin komz gant va mouezh naturel hep ar mikro, n'ouzon ket, an dud a lavaro din, ouais. Neuze pelec'h 'meus tennet an dra-mañ? Hop, hop, hop. Setu anv evit ar re ne welan ket, anv al levr eo Ar pesketour bihan. Neuze An dud a oa ganto ivez traoù d'ober trouz a-wechoù da spontañ. Setu moaien zo ijinañ traoù an dra-se. Moaien zo da zaou zen ivez kontañ ma 'z eus daou zen o komz e-barzh e plijus ivez, hein, klevout mouezhioù disheñvel. Moaien zo petramant kuzhat Nemetken, bezañ pe bezañ hag komz gant an dud ivez hervez c'hoant ar c'honter. Hein. Setu, lavarit ma n'eo ket kreñv a-walc'h ar re zo a-foñs, Jean-Yves. Hein, ok. Neuze, amañ setu an hanter all, ret e vo din tennañ tout ha lakaat en-dro. Ma ne vin ket kollet peogwir sapre torr-penn eo. Hein, ok. Ar pesketaer bihan hag ar c'horf-eskern. Ha neuze aze e c'heller tennañ trumm pe kemer amzer hervez an istor ivez hein. E-kichen ur gêr vras. E kêr, goude bezañ treuzet 1000 hent-dall an tourioù uhel, ec'h en em gaver gant ur wenodenn draezh, en e benn ul lochenn graet gant bambouz. Eno emañ o chom Tong, ar pesketaer bihan. Er mintin-se, evel pep mintin, ez ae Tong da besketa. C'hwi 'wel mat ? Du eo ar c'houmoul. Arabat mont war vor pa vez fall an amzer a lavare tad Tong. Memes tra e kredas mont war vor. Pa erruas e donvor e taolas Tong e walenn besketa er mor. Kerkent e reas ur stokadenn, pardon, n'eo ket ur stokadenn, ur stokenn, stokenn, pa vez paket, ur stokenn. Cheñch a reas a-bouez e nerzh, met stourm outañ a rae ar pesk. Nann, biskoazh ne'm eus paket unan ken bras emezañ, laouen-bras hep gwelet edo an taol-amzer o tiroll warnañ. Ken uhel ha menezioù oa an houlennoù met ne ziskroge ket Tong gant e walenn. Cheñch a rae, berr alan warnañ. A-daol-trumm e voe konfontet gant ur poull-tro ha serriñ e zaoulagad a reas Tong. Pa c'hellas e zigeriñ e laoskas ur youc'hadenn gant ar spont. Ur c'horf-eskern. Evit ar vugale eo. Ur c'horf-eskern a oa en he sav dirazañ. Gant e roeñv e skoas Tong ouzh ar c'horf-eskern ha dont a reas a-benn da lakaat anezhañ da gouezhañ er mor. Kerkent e krogas da roeñviñ o sellet dirazañ war-zu an aod. Torret e oa ar mor. Soñjal a reas Tong neuze e oa saveteet, met dorn ar c'horn-eskern a oa chomet krog ouzh ar vag. Noziñ a rae p'en em gavas Tong en aod. Lezel a reas e vag.